Sangkar Rudy. Yan, Sangkar Rudy. Lumiit. Hindi, piluluna mo, no? Lumiit. Yan, ang dipil. Lululuan natin ang kaya. Yan. This is your Mr. Tubero. Naunog pa yan. Ay, umig. Painuman ka. Adi, okay na na. Eh, sagsabong tipo ako. Yan, Sangkar Rudy. Yan po, dipil.
lamesa. Sana Hello mga katubo, thanks for watching. Also, please don't forget to subscribe and click the notification bell.